Muy buenas tardes, estimado docente. Soy Gisela Castillo, estudiante de la carrera de Derecho modalidad a distancia. A continuación voy a hablar del tema que es la protección del ambiente y la naturaleza. Voy a hablar sobre la ficha de estudio del caso. A continuación tenemos los datos generales, que el número de sentencia es 11-12-12-11-10. La fecha de la sentencia es el 30 de marzo de 2011. Tipo de recurso o acción es una acción de protección constitucional. Juez ponente, el doctor Luis Supertegui Valdivieso. Demandante o peticionario, Ricard Frederic Clerer y Herado Orguel Huller. Demandado, ingeniero Rubén Bustamante Monteros, prefecto provincial de Loja y el gobierno provincial de Loja. Como antecedentes tenemos que los demandantes interpusieron una acción de protección en favor de la naturaleza, específicamente para proteger al río Vilcabamba. Alegaron que el gobierno provincial de Loja había depositado desechos de construcción, piedra, arena, grava y árboles en el río sin realizar un estudio de impacto ambiental, lo que provocó daños significativos especialmente durante la temporada de lluvias. Estos depósitos aumentaron el riesgo de inundaciones y degradaron las riberas, afectando gravemente las propiedades de los habitantes cercanos. A continuación tenemos el fundamento de hecho. Como primero tenemos que el gobierno provincial de Loja ejecutó la construcción de una carretera entre Vilcabamba y Quindara, sin un estudio de impacto ambiental. Como segundo, tuvieron que se realizaron depósitos de material de construcción en el río Vilcabamba, ocasionando daño ambiental severo, incluyendo la pérdida de aproximadamente 500 metros cuadrados de terrenos aledaños. Como tercero, se evidenció un manejo inadecuado de escombros y contaminación con combustibles en la zona. Como fundamento de derecho tenemos como primero que el artículo 71 de la Constitución del Ecuador reconoce los derechos de la naturaleza, incluyendo el respeto a su existencia, ciclos vitales y regeneración. Como segundo también tenemos que el artículo 397 de la Constitución del Ecuador establece que la carga de la prueba sobre la existencia de daño ambiental recae en el gestor de la actividad. También tenemos las pretensiones procesales, como primero, detener los depósitos de material en el río, restaurar el cauce natural del río y remover los desechos acumulados, implementar un plan de remodización y rehabilitación ambiental en el área afectada, presentar los permisos ambientales correspondientes, publicar disculpas públicas por los daños ocasionados. Como radio de Incendi, tenemos que la sala resolvió que la acción de protección era procedente al evidenciarse una violación de los derechos de la naturaleza. El tribunal ordenó al gobierno provincial de Loja implementar medidas inmediatas para reparar los daños causados y así asegurar el cumplimiento de las normativas ambientales. Además, resaltó la importancia de la naturaleza como sujeto de derecho y la necesidad de precautelar su integridad frente a actividades humanas. En mi criterio personal, este caso marca un precedente significativo en la defensa de los derechos de la naturaleza, mostrando cómo el ordenamiento jurídico ecuatoriano prioriza la protección ambiental sobre intereses de desarrollo no planificado, resalta la responsabilidad de las autoridades en garantizar que los proyectos de infraestructura cumplan con las normativas ambientales, asegurando un equilibrio entre el proceso y la sostenibilidad. Muchas gracias.